Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baeng buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih naaiv duqv jiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorqv nduqc dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih. Yiem naaiv zaang mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux maiv dungx bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou 12 zaang 14 mingh taux 17 yiemc. Hipv^lu Sou 12 zaang 14 mingh taux 17 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Oix zuqc longc hnyouv caux zuangx mienh horpc fim dongh eix nyei yiem, yaac longc hnyouv zoux cing-nzengc mienh. Haaix dauh maiv cing-nzengc, maiv haih duqv buatc Ziouv. Oix zuqc faix fim, maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Yaac maiv dungx bun mienh maaih hnangv im haic nyei miev-nzungh baetv cuotv hlo daaih bun mienh lunc, hoic mienh camv waaic. Yaac maiv dungx bun haaix dauh zoux buangh liouh nyei sic, fai maiv taaih Tin-Hungh hnangv Esaau nor. Esaau weic yietc donx hnaangx maaic ninh zoux dorn la'gauv duqv sung gouv nyei leiz. Meih mbuo hiuv duqv nqa'haav ninh oix duqv ninh nyei die buang nyei waac mv baac zuqc nqemh, weic zuqc ninh goiv wuih maiv nzuonx ninh zoux liuz nyei sic, maiv gunv ninh qaqv lorz taux wuom-mueic cuotv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz Ziouv nyei waac jiex daaih. Taux naaiv mbuo daaux nzuonx longx-longx nyei fei fangv taux mbuo nyei hoc-dauh, gorngv taux maiv dungx bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou longc jienv jiex se yiem 15 yiemc A. Oix zuqc faix fim, maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Taux naaiv, mbuo longx-longx nyei fei fangv naaiv norm hoc-dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, Tin-Hungh nyei en se haaix nyungc? Da'nyeic ginc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en liuz, mbuo oix zuqc funx Tin-Hungh nyei en maaih jaax-zinh yaac longx-longx nyei goux longx. Da'faam ginc, mbuo oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei en bun zuangx mienh duqv hiuv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv yietv nyeic nyei fei fangv buo ginc mbuo gorngv jiex daaih. Taux naaiv mbuo gorngv da'yietv ginc ndaangc, Tin-Hungh nyei en se haaix nyungc? Naaiv benx yietc norm waac naaic, naaic taux yie ganh, fai naaic taux mbuo zuangx mienh, dongh liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh, caux yietc zungv dongh sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh. Mbuo sienx Ziouv, mbuo gorngv Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei en se haaix nyungc? Mienh muoz, Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo baamh mienh, mbuo maiv haih saauv duqv nzengc, mbuo yaac maiv haih hiuv duqv toux, weic zuqc mbuo nyei cong-mengh caux mbuo hiuv nyei jauv laaic se zoqc haic. Mv baac yiem dongh mbuo baamh mienh maiv haih saauv duqv nzengc, maiv haih saauv duqv zienx nyei en, liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i nyungc Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo baamh mienh. Liuz bun mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc hiuv, weic zuqc naaiv se longc jienv haic yiem taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Da'yietv nyungc Tin-Hungh nyei en se bun ninh ganh nyei ndoqc Dorn, dongh Ziouv Yesu Giduc, njiec baamh gen cuotv seix daaih njoux lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz, ndaam lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz zuqc daic, zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi aengx nangh daaih zoux ziangx duqv njoux nyei gong, bun lungh ndiev maanc mienh kungx sienx kaux Ziouv Yesu Giduc hnangv ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv se maiv zeiz mbuo puix duqv zipv, yaac maiv zeiz weic mbuo zoux kuv sic fai mbuo zoux yietc laanh mienh longx mienh bietv duqv daaih. Yietc zungv se kungx weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Ih jaax hnoi maaih deix sienx Ziouv Yesu nyei mienh, haiz naaiv nyungc en zanc-zanc gorngv jienv, haiz naaiv nyungc en haiz ndorqc gau, haiz naaiv nyungc en haiz mv maaih jaax-zinh mi'aqv, weic zuqc zanc-zanc gorngv jienv, liuz zoux bun ninh mbuo ziouc maiv faix fim, maiv goux longx, ziouc haih bungx ndortv naaiv nyungc domh en nyei. Naaiv se Tin-Hungh nyei domh en bun taux lungh ndiev maanc mienh. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, weic Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev maanc mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se mbuo juangc jienv gorngv taux da'yietv nyungc Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Da'nyeic nyungc en se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun dongh naaiv nyungc en fai Ziouv nyei naaiv nyungc kuv fienx, longx haic nyei fienx, bun zunh taux mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei ziangh maengc lengc jeiv nyei zipv Ziouv Yesu daaih zoux Njoux Ziouv. Yie mv hiuv duqv mienh muoz, mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv naaiv, caux mienh muoz naaic mbuo haiz benx yietc norm domh en nyei fai? Yie ganh nor, yie haiz yie duqv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc naaiv se benx yietc norm domh en hlo haic yiem taux yie nyei ziangh maengc. Yie hiuv duqv naaiv se benx yietc nyungc hlo haic nyei en, weic zuqc kuv fienx naaiv zinh ndaangc hnoi maiv zeiz hungh heic nyei duqv zunh cuotv. Kuv fienx duqv zunh cuotv mingh yaac maiv zeiz hungh heic nyei bun yietc laanh mienh haih goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv, hitv norm ziangh hoc mangc nzuonx yie ganh, haiz duqv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc naaiv za'gengh yietc norm en hlo haic bun taux yie, weic bun yie maiv zeiz kungx duqv ziangh yiem naaiv seix, mv baac jiex seix mingh da'nyeic seix, dongh yietc liuz yiem, yietc liuz maiv jiex wuov seix, yie yaac fih hnangv nyei aengx duqv ziangh. Yiem wuov seix yie duqv yiem tin-dorngh yietc liuz njien-youh, yietc liuz orn-lorqc, maiv zuqc nyiemv, maiv zuqc nzauh. Se gorngv mienh muoz-doic mbuo hnamv taux naaiv norm mouz deic liuz, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu, naaiv se benx hlo haic nyei en bun taux mbuo aqv. Naaiv se da'yietv ginc mbuo juangc jienv fei fangv jiex daaih gorngv taux Tin-Hungh nyei en se haaix nyungc, liuz yiem ziex cin ziex waanc nyungc en Tin-Hungh ceix bun mbuo, liuz mbuo juangc jienv saauv i nyungc domh en Tin-Hungh ceix bun mbuo hnangv mbuo gorngv jienv jiex daaih. Da'yietv nyungc se Tin-Hungh ceix ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, bun mbuo lungh ndiev maanc mienh, bun mbuo bangc kaux Ziouv Yesu Giduc, bun mbuo ziouc maaih diuh jauv duqv njoux. Da'nyeic nyungc en se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, bun dongh kuv fienx daaih taux, maaih Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziouc zipv Ziouv Yesu Giduc daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv nyungc en yaac benx Tin-Hungh nyei domh en bun taux mbuo dauh dauh. Liuz tov meih ganh zaah mangc taux meih ganh. Ziouv Yesu Giduc daaih zoux Njoux Ziouv, naaiv se benx domh en yiem taux meih nyei ziangh maengc nyei fai? Liuz meih duqv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, naaiv yaac benx domh en yiem taux meih nyei ziangh maengc nyei fai? Fai naaiv meih ganh kaux meih ganh nyei cong-mengh, kaux meih ganh nyei guai qauv, meih haih lorz duqv buatc Ziouv Yesu Giduc? Se gorngv zaah liuz, mbuo buatc mbuo maiv haih zoux duqv haaix nyungc, liuz gunv ndoqv mbuo nyei hnyouv njiec daaih, zatv mbuo njiec daaih, nyiemc gorngv yaac sienx gorngv naaiv yietc zungv Tin-Hungh nyei domh en ceix bun mbuo. Da'nyeic ginc, oix zuqc goux longx, maiv dungx bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv, oix zuqc longc hnyouv caux zuangx mienh horpc fim dongh eix nyei yiem, yaac longc hnyouv zoux cing-nzengc mienh. Haaix dauh maiv cing-nzengc, maiv haih duqv buatc Ziouv. Oix zuqc faix fim, maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, yaac maiv dungx bun mienh maaih hnangv im haic nyei miev-nzungh baetv cuotv hlo daaih bun mienh lunc, hoic mienh camv waaic. Yaac maiv dungx bun haaix dauh zoux buangh liouh nyei sic fai maiv taaih Tin-Hungh hnangv Esaau nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv Giduc Yesu njiec baamh gen daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh, yaac hiuv duqv mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv naaiv se benx Tin-Hungh nyei en hlo haic bun taux mbuo nor, mbuo ziouc funx za'gengh jaaix haic, maiv maaih yietc nyungc haih daaih maaiz duqv. Wuov nyungc mbuo ziouc longx-longx nyei goux longx, ziouc maiv bungx ndortv naaiv nyungc Tin-Hungh nyei domh en-zingh bun mbuo. Mbuo buatc ih jaax hnoi, mbuo buatc maaih mienh camv nyei buatc naaiv norm domh en-zingh maiv maaih jaax-zinh, maiv goux longx, maiv gunv longx. Mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx naaic, Haaix nyungc kungx duqv, wuov nyungc naaic mbuo buatc maiv maaih jaax-zinh. Kungx haaix nyungc mbuo ndortv zinh nyaanh, ndortv gong bietv duqv daaih, mbuo cingx funx gorngv maaih jaax-zinh hnangv. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv yietc diuh zien nyei, se duqv njoux nyei jauv, mbuo maiv haih longc zinh nyaanh maaiz duqv, mbuo yaac maiv haih zoux kuv sic daaih bietv duqv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem E^fe^so da'2 zaang da'8 yiemc gorngv, Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Yiem naaiv i yiemc Ging-Sou bun mbuo duqv hiuv taux, duqv njoux nyei jauv se maiv zeiz kaux mbuo zoux nyei sic, mv baac se kaux Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Mbuo oix zuqc longc sienx fim sienx kaux Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo, se sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo cingx duqv njoux hnangv. Weic naaiv, hnangv ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc-dauh nor, heuc yie ganh caux mbuo yietc zungv mienh muoz, mbuo maiv dungx bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Se gorngv mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, bun cing mbuo cuotv Ziouv Yesu, mbuo maiv sienx kaux Ziouv Yesu, wuov zanc ziouc maiv maaih haaix nyungc aengx daaih haih fiqv mbuo nyei zuiz yietc nzunc aqv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou da'6 zaang yiem da'4 yiemc gorngv jienv mingh, zinh ndaangc sienx liuz Yesu aengx cuotv mingh wuov deix mienh, hnangv haaix nor haih dorh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx? Ninh mbuo zipv jiex Tin-Hungh nyei njang, yaac seix jiex yiem tin-dorngh daaih nyei zingh nyeic nyei mueix, yaac duqv buonc Singx Lingh, yaac duqv seix jiex ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, maaih mueix doc longx nyei, yaac duqv seix jiex nqa'haav wuov gitv lungh ndiev nyei qaqv. Se gorngv seix liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu, maiv sienx, za'gengh maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx, weic zuqc ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei Dorn aengx ding jienv ziepc nzaangc jaax bun ninh dorng zuangx zuqc daic. Se gorngv mbuo cuotv liuz Ziouv Yesu, maiv maaih ganh diuh jauv bun mbuo aengx haih duqv njoux. Se gorngv mbuo aengx cuotv liuz Ziouv Yesu, mbuo maiv gunv goux Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo nor, mbuo maiv maaih haaix diuh jauv aengx haih bun mbuo nzuonx daaih caux Ziouv Tin-Hungh zoux horpc. Zipv liuz Ziouv Tin-Hungh nyei domh en, sienx liuz Ziouv Yesu, mv baac aengx cuotv mingh, naaiv bun cing ninh aengx dorng zuangx ding nzunc Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih camv mienh nyei maiv oix nyiemc gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv yiem biauv fai yiem jiu-baang ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei, mv baac cuotv mingh yiem lengh nyei dorngx caux jienv ninh mbuo nyei doic fai njiec domh mungv mingh lorz gong zoux, ninh mbuo ziouc maiv oix gorngv ninh mbuo se sienx Ziouv nyei mienh aqv. Weic zuqc se gorngv gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, nzauh heix Janx ki, nzauh heix Janx mangc piex, nzauh heix Janx maiv bun gong ninh mbuo zoux. Naaiv nyungc mienh bun cing ninh mbuo sienx nyei mv baac maiv duqv njoux, weic zuqc Ziouv Yesu ganh gorngv, Haaix dauh maiv dorng zuangx nyiemc yie, yie yiem yie nyei Die nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh. Weic naaiv mbuo za'gengh oix zuqc nyei faix fim, oix zuqc goux longx, gunv longx, zaangv longx Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo. Mbuo juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih, ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Bun yie sienx wuonv, yie maiv hlungx hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv Deic-bung za'gengh njormh haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie ziouc tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kaux Ziouv. Maiv gunv mienh gong sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yienh jauv. Tov Ziouv tengx mbuo dauh dauh sienx longx, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv baamh gen hnangv daaih yiem tin-dorngh nor. Da'faam ginc, mbuo maiv daan kungx zaangv wuonv Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo hnangv, mbuo yaac oix zuqc zunh yangh Tin-Hungh nyei en bun zuangx mienh. Naaiv se gorngv taux mbuo zunh kuv fienx bun zuangx mienh duqv hiuv, weic zuqc mbuo duqv zipv naaiv norm en, se mbuo kungx duqv zipv hnangv. Mbuo maiv zeiz zuqc nyaanh maaiz, mbuo maiv zeiz zuqc zoux gong bietv duqv daaih. Liuz se gorngv mbuo zipv duqv naaiv norm en, mbuo yaac goux jienv naaiv norm Tin-Hungh nyei en nor, Tin-Hungh oix mbuo aengx cuotv mingh zunh naaiv norm en bun zuangx mienh. Weic zuqc naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei lingc, yaac dongh Ziouv Yesu nyei domh paaiv waac. Ziouv nyei lingc gorngv heuc mbuo oix zuqc hnamv Ziouv, yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Liuz mbuo hiuv duqv naaiv nyungc en longx ndongc naaic, maaih jaax-zinh ndongc naaic, mv baac kungx baeqc baeqc duqv hnangv. Weic haaix diuc mbuo maiv mingh gorngv bun mbuo nyei gorx-youz duqv hiuv? Weic naaiv, Ziouv nyei waac bun taux mbuo, dongh duqv zipv Tin-Hungh nyei domh en nyei mienh, se oix zuqc cuotv mingh zunh naaiv nyungc longx haic nyei en, dongh Tin-Hungh nyei en, bun taux lungh ndiev maanc mienh. Mbuo buatc naaiv yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz za'gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, yaac ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, ei jienv Tin-Hungh nyei domh paaiv waac. Ninh mbuo ziouc siev jienv ziangh hoc, siev jienv zinh nyaanh, longc ziex nyungc za'eix bun kuv fienx fatv gormx lungh ndiev. Liuz yiem Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei orn-mbaih, bun mbuo duqv haiz naaiv kuv fienx. Haiz liuz, mbuo ziouc maaih Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haiz liuz mbuo ziouc koi hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv. Gorngv taux naaiv, liuz mbuo hnamv nzuonx ndaangc jiex daaih nyei sic, naaiv yietc zungv Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo mienh muoz-doic aac, se maiv zeiz mbuo puix duqv. Mbuo maiv puix duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo yaac maiv puix duqv Tin-Hungh longc ninh nyei zuangx naamh nyouz yiem Meiv Guoqv dorh kuv fienx daaih taux bun mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei, yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz maiv daan dorh kuv fienx daaih bun mbuo Janx-Zei Guoqv nyei mienh. Hiuv duqv mbuo sienx Ziouv liuz, ninh mbuo aengx daaux nqaang daaih tengx mbuo, dorh mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv henv faaux. Taux ih jaax hnoi ninh mbuo corc caengx jienv, dengv jienv mbuo nyei. Maiv daan kungx Janx-Zei Guoqv, yiem Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, ninh mbuo yaac fih hnangv hnangv naaic nor tengx. Saauv taux naaiv, mbuo buatc Tin-Hungh nyei en za'gengh camv haic. Maaih deix Tin-Hungh nyei en baeng zaqc bun mbuo. Maaih deix Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo jiex ninh nyei bou, jiex ninh nyei naamh nyouz. Weic naaiv, mbuo yaac oix zuqc maaih buonc nyei aengx zunh naaiv nyungc en bun zuangx mienh. Maaih deix mbuo nyei zaux-mbiec fai mbuo nyei nzuih maiv haih mbienc nyei zunh kuv fienx, weic zuqc mbuo maiv haih mingh duqv fai mbuo maiv maaih ziangh hoc mingh. Liuz hnamv daaih mbuo tengx zinh nyaanh, mbuo tengx jienv daux gaux weic haengh douh nyei mienh, Naaiv nyungc naaiv mbuo yiem haaix mbuo yaac mbienc nyei. Weic naaiv dongh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, mbuo oix zuqc cuotv fim, cuotv eix, cuotv qaqv, yaac daux gaux weic yietc zungv haengh douh nyei mienh. Se gorngv duqv nor, tov meih zorqv baatv caux sou meih fiev jienv, dingc ziangh hoc nyei daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong. Daux gaux weic dongh sienx Ziouv nyei mienh. Daux gaux weic yietc zungv Ziouv nyei bou. Daux gaux weic yietc zungv haengh douh nyei mienh. Daux gaux weic kuv fienx nyei gong. Se gorngv meih hnangv naaiv nor zoux, meih ziouc maaih buonc zaangv Tin-Hungh nyei en, gunv Tin-Hungh nyei en, maiv bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, yaac maaih buonc zunh Tin-Hungh nyei en bun zuangx mienh aqv. Liuz tov meih ganh zaah mangc gaax meih ganh nyei ziangh maengc. Yiem sienx Ziouv daaih, dongh naaiv deix jauv meih maaih nyei fai? Se gorngv maiv maaih nor, maiv dungx zuov, maiv dungx ngaih, gaanv gaanv nyei jiez gorn zoux jienv mingh aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv, tipv maaih noic nyei jauv bun yie ganh caux meih, bun mbuo haih zoux jienv mingh yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Tov mbuo lomh nzoih liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh jiex yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotc, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh jomc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix heix yie ziouc tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv